Hello aro welcome sob manu etu video te. Aji yate ahina ase, ma'am la osor te. Ma'am la osor te ahina bishi khushi bi pai. Ami khan ma'am toh bishi bhag manu jani thakibo, bishi bhag manu najani thakibo. Ma'am toh ami khan la society te ekta YouTuber hi nohoi, ekta inspiration nishina bi ase. To etu opor te kotha kurina naja age te olop short introduction tai nije olop dibole. To ma'am, olop apni la short na highlight kuri dibo. To ami, hoi, age ami kobole mon ja to apni Monyo Vlogs na, apni moi ke eneka interview lobole aha karne bishi khushi paise. Aro viewers aro subscriber khan toh, hoi, bishi manu moi ke support manu bi ase, jani kena bi ase, aro najana bi bishi thakibo. To najana khan karne toh ami kobole mon ja toh ami Simply Walong ase, Simply Walong channel, moi la YouTube toh. To hoi, etu hoi ase. Thik ase, to moikhan question apni la journey te manu bi janibole bishi, bishi manu janibole mon ase na. To olop question hutibo and then tui la journey opor te moikhan janibole koshish kuribo aro subscriber khan bi janibo na. To ma'am, moi la first question tu etu ase na. Kuntu sal te apni YouTube channel to shuru kurise? Moi la YouTube channel to 2020 November 3 te shuru kura to etia 2026. Etia to eni 6 years running jai ase. Ma'am, moi la next question ase. Apni etu YouTube channel banabole na, kot pra, like, kina encouragement pra na, kila encouragement pra apni etu YouTube channel to shuru kura la ase? Ami la YouTube channel to ekdom na interesting ekta ase. First to ami interest bi nai. Aro interest thaka nishina sa bi iman nasai to. Aro jana bi iman najane manu etu kore, etu kore, etu khan na hoile bi moi la bacha duita, Awa aro Along. Taijon pra moi ke koise, "Ai, ama, manu khan toh YouTube ase, YouTube ena kuri kena ase. Etu manu khan toh khuli kena tate pra ki ki kuri kena poisa earning kore. To moi jun bi etu khulibo mon ase," koise. To moi koise, "Nai, nukhulibi. Eneka media line ki ki na, etu khan olop diktar ase. Apni khan aro bi bacha ase, apni khan pra shuru kuri kena khotom nohobo," eneka koise to. To bar bar hudi ase, moi bi kiman bar hudile bi iman bar nai, nukhulibi, sorom lagi kena khotom hobo, eneka kuri thaka to tai jun eni khuli loise. Etu bi moi la osor nohoi, tai khan satini, sati ekjon twins thakishe. Hoine tata eneka na, tahan ghor te jai kena tai khan charjon milai kena etu Fun with Along kuri kena na, Along la nam pra khulishe de. To duita video chaishe de, moi ke nakoi kena. Etu piche te ama moikhan toh etu channel toh khuli kena Fun with Along kuri kena khulishe. To duita video toh upload kurishe. Subscriber eman ase, views eman ase, ekdum bhal ase koina moi ke koishe. Apni khan etu khotom kuri kena bhal para jabi de, nahoile toh ama toh biswas nai na, khotom nohobo. Ena olop moi bi support nohoi nishina, moi support nai, najana karne toh aro bacha ase, eman dangor, bhal para toh jabo ena toh bhabana thaka nai, ena kuri kena thaka time hoi nishina, takhan time bi napa hoishe, class 6, 7, 8 ena thakishe hobola etu time te, moi bi olop ulta hoi ase. To etu time te takhan ena chari dishe. Etu para manu khan subscriber aro viewers khan etu taijon duita video jai kena ase. Etu tate thaka khan para moi ke koishe, "Ayang, apni bacha toh ena YouTube channel khuli kena ase, bhal ase toh." Takhan time jai ase, time napai. Ena koa toh, apni para hoile bi kuri sabi na, bhal ase toh, ena hoise toh. Tahan para bi ena koi thakishe to moi bi, moi para bi hosa bi eku najane, hoile bi bacha duita ase, taijon para sob jani ase, jana para etu khulishe, to taijon ke kobo, aro hosa la bi poisa to earning ase na nai, na, etu taijon ke, taijon logo janibo koi kena taijon logo hudishe. To hosa la earning kota ase, ase na nai, aro kenka ase koina saishe to hosa la earning ase, aro eni korile bi bhal he ase, ena taijon para bi koa para, taijon laga kam aro taijon laga kotha para embrace kurishe, aro tenu hoile toh Fun with Along toh nahoi kena, etu Simply Walong nam toh di kena, ama para cooking hobi ki, ama khan ki pare, ki kore, kinaka thake, ki ase etu he uploading kuri kuri YouTube toh journey toh jabole bhabana kuribo. Apni duijon para editing, videographer, ki ki khan sob toh duijon para kuri dibo ena sure. Taijon para he embrace kuri kena na, taijon la kam para he hua la ase. Apni khan la etu YouTube journey toh, apni first toh biswas kura nai na etu khan te. But still, aste aste apni bi accept kurina work kurise. Aru apni la journey aji tate pa 2020 pa shuru kura eta 2026 hoise, to 6 years hoise. To tate bishi achievement pa aro dikhi. Anyway, etu khan he moikhan bi bishi khushi pai na bhabna kuri. To aro ekta question hudibo apni ke. Moi la next question tu etu ase. Apni khan first YouTube channel khula time te, etu apni la etu uncle na, uncle la first reaction tu ki thakise? Tai bi, ai, bacha khan para etu interesting ase hoile tu eku nohoi. Ena taijon para khula time te bi first time koise. Etu piche te bi moi para change hoise toh na. To etu time te bi tai bi, "Ai, eku nohoi, moi bi ase. To moikhan sob kam kuri kena, kina thaki ase, ki ase, etu support kuri kena jabo," koile bi, koile kena tai bi reaction toh bhal he thakishe de, ekdum interesting. To aji tak eneka ase. Matlab, uncle la bi bishi support thakishe na? Hoi, hoi. Tai bishi support, first para etia tak support ase. Kunuba toh ekta family hoile bi, family te main role toh ki ase? Husband and wife ase na. Tai jun duita mon nimilise koile, thought alag alag hoise koile toh, kam ketia bi kuribo napare. Etu duita thought ekta he, ekta hoise koile toh kam kuribo pare na. Etu bi apni bishi lucky ekta ase, uncle para bi eman support dia na. Tai koa nishina sob te support ase. Bhal manu ase. Thik ase. To, ami aro next question te jabo de. Moi la next question tu etu ase. Apni YouTube aro family tu kina manage kore? Etu ekdom diktar tu ase na. Kobole bi bishi, kobo hoile tu bishi lamba churai jabo. Hoile bi ene sabse khata wala para he kobo. Etu ghor manage kuri kena bi aro bi YouTube video khan banai kena upload kuribo, ephale ephale ki ki na etu khan sob toh bishi diktar ase, hoile bi upai nai, kuribole olai. Etu moi bi interesting ase, toh etu karne eneka ase. Bimar manu bi ase, special child bi ase, etu khan phataphat ki time te kineka sabo, time, iman time tak te takhan ke iman khalua dibo aro dawai sawai dibo, nohoile bi ena takhan ke ghosol kuribole, kuri dibole la etu khan sob kuri dibo. Aro iman time tak te moi manu ke kotha kuri kena thakile bi alak kam te jabole hoile bi time tu adjust kuri kena, iman time para iman time tak toh jai kena ahibo lagibo, ena kuribo. Aro YouTube karne video toh etu hapta te iman halibole ase. Toh etu laga recipe nahoile bi etu la content na eneka kuribo koi kena etu iman baji para iman baji tak te khotom kuribole bacha taijon para editing aro videographer na etu khan kore toh na, toh taijon ke bi kotha koi kena milai kena eneka hodai din rati tak ene 12 baji na, ketiaba toh 1 baji, 2 baji tak bi jai de, etu khan laga adjustment te na, eneka kuri kena manage kuri thake. Toh bishi tok ase, tok toh. Kile mane ghor la kam, alag kam etu hi nohoi. Hospital achanak achanak bi jabole olai. Ketiaba toh upload bi kuribo napare. Kiman try kurile bi na. Aro hospital bi month la kotha nohoi kena, din laga. Iman din te, iman hapta te, ena la he ase toh dialysis patient, stroke patient na. Toh dialysis bi hapta te dui bar lobo, tin bar lobo, ek bar lobo, ena la type. Etu majo te aji din dialysis lobole ase, aji din toh hoile toh video banabo. Dialysis lobole ja time te etu uploading kuribole bacha khan thakibo lagibo. Ena la type na. Aro moi bi etu time te bacha khan editing kuri ase video kiba, moi na add kuri kena ase. Etu kura time te ami bi tahan la kam bi, moi la kam bi pura adjust kuri kena etu time te toh khotom kuri na thakibo. Ena la na bishi tok ase. Etia ma'am ba koise, etu bishi tok ase. Hoile bi tai etu hospital khan he nohoise koile, tai la bacha khan he aro family sob khan he tai timetable ekta set kuri koise. To moi etia ami khan notun influencer khan ke kobole mon ase, struggle kora nai. Apni khan to iman to struggle nokori thakibo, ma'am kora nai. Ma'am to family te bi sabo lage. Tai niju la YouTube khan bi sabo lage. To tai la opor te to load to tinta charta ase. Etu pasat te bi tai timetable set kuri na ekdam discipline para kam kuri ase. Etu para tai la success to ase aji to. To apni khan bi kun kun notun YouTuber khan ase, apni khan discipline rakhibi, timetable maintain kuribi. Nohoi na apni kurise, ekbar duibar koise, eku discipline nai aro eku timetable maintain kura nai koise koile, success to kiman bi apni bi kam kuribi, to success to pabole nai. Success pabole to discipline matter kore. Etu ase, aro moi apni ke aro next question to hudi na chale de. The question to etu ase na, apni YouTube journey kuri na cha na, society ba apni ki experience paise? Means, society ba kina apni YouTube journey kurina cha, kina society na apni te, nohoise koile apni kina experience paise society? YouTube journey to, etia to olop sal to ase. To enika ja first ba aji tak ena aha time te society para to ekdom morom supporter. Ami ekdom biswas nohobole la, aya, iman tak morom ase naki? Ami khan ke hoile bi iman tak na morom kuri kena iman bhabana bhal takhan toh ase naki koi kena asurit lage. Ekdom khushi pai. Ai, soku pani bi olabo nishina na moi toh. Aro ketiaba toh hoile olai. Etu khan dikhi kena, ekdom morom support toh dikhi kena. Aro kunba toh hoile toh, ayo, manu toh eneka bi thake naki ho, koina ekdom shock lagi bole na. Moi eku nokoi de, hoile bi dimag mon te toh paka shock hoi jai. Manu eneka koa la aro tai laga expression aro manner toh na, kunba toh ekdom thaka khan, etu khan kuri thake, time pass. Etu kam nathakile toh humai thake bi na, ene ki kobo, khata wala para kobole, ena bi kunba toh kobo. Aro kunba toh etu khan kam kora para ghor te jhamala. Mota, maiki, bacha, na, etu khan majo te, na, sob te jhamala olabo, nohoile bi ekdom corruption hoi jabo family. Na, etu khan kam toh ama khan laga kam nohoi, nokoribi. Etu la type kunba para toh. Aro jaga alag, alag, alag. Ketiaba toh nijor la ghor te nohoi kena alag la ena side te bi jai toh na. To kuribo najanile toh nokuribi na. Etu hi kuribi, etu hi kuribi, enekai kuribi. Ki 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 ahi thake. Aro apni khan laga family background manu world te nabikabi. Etu moi ke koa toh kunba family background manu nishina bi nohoi, hoile bi world te nabikabi na etu khan. Hoile bi ami manu ki koile bi moi jani toh, moi la family toh. Hoile mane moi la family te kun ki ase, ki tok ase na. Aro ki para ama khan family bacha palibo, khabo, jabo na. Eni toh apni nai koi kena manu ani kena nadibo, modot nokoribo. Ama khan bi kurile hobo toh, nijor ke ase. Aro etu para manu khan para kiman biya koile bi na, etu he bhal. Moi la hisab te. Etu he lesson bhal ekta paise aji bi. Thik ase, apni mon te dimag te bhabna kurina koi dia toh, ami karne etu bi lesson ekta paise, tate ami kinaka change kuri kena na, tai khan bote toh moi tate para olop bhal wala jabole koshish kuribo na, na olop ena hobo na, na kun ke bi nakoi kena moi he olop na ena kuri kena jai. Etu ekdam experience bhal toh. Bhal kobi, biya kobi, ki hobi, eko mon te na bek khai kena aiya ko iman nai de. Moi experience pa toh eneka kisam kisam paise, hoile bi eku nohoi. Enekai ase. Etia ma'am ba koa nishina, kun kun bi hoibi koa, influencer hoibi ya YouTuber hoibi, society ba apni alag alag experience pabo. Kunuba ekta kobo, kunuba ekta kobo. Nohoile bi biswas tu niche opor te thakibo lage. Ma'am ba koa nishina, nichu la dukh, nichu la family, nichu la bhal kun bi najane. To manu ba negative comment kuri, ulta pulta kuri, ki kuri, etu tu kina handle kuribo, etu apni opor te ase. Nohoi na manu ba ena koise koina, etu ke alag sense te loina give up koise koile toh age te najabo, hoi na nohoi? To biya bi kobi, bhal bi kobi, ekta middle part te rakhina age te jabo lage. To society ba ki ki koile bi, etia ma'am ba koa nishina, kisam etu niyam hi ase, manu la niyam. Ma'am ba already koi dise, tai alag alag cheez face korise, but still tai give up kura nai. Aru tai manu biya koile bi, etu toh moi nichu te change kuribole karne koi ase naki, ena positive way te loise. Bhal koile bi tai etu te aro bishi bhal kuribole ena kurina tai aji ena tai la journey toh etu tak ahise aro etu bishi inspiring ekta ase. To apni khan bi tai la ekta example lobi etu khan toh. Thik ase, ma'am, moi aro next question aro apni ke hudibo. Oh, ma'am, moi la next question tu na etu ase. Apni first YouTube kura time te na, YouTube journey kura time te na, etu struggle kura toh ajikali bi yaad kure na nokure? Kile nokuribo? Bishi yaad kure. Kile mane, first pra starting kura toh ekdum asurit na, moi bi bhabna nokura la ekta eneka shuru hoise. Interest aste aste lagi jai kena. Ena koa nishina, ami dusra question te koa nishina. To, bishi struggle hoise de. Ena thaka opor te. Aro financial bishi diktar he. Aro bacha khan bi eneka bishi. Aro moi bi eku kam nokore na, bacha bi eneka bishi. Sob mila mili kuri kena bishi toh kurise, content banabole bi, kiba kibi saman uman nohoile bi, poisa lage toh, olop solop toh na. Hoile etu khan bi nai. Aro eni sabji recipe ekta bana kena dikhabo mon. Hoile bi etu recipe toh nai ghor te. Kini bole bi poisa nai na. Ekdom kotha kotha, ene khata para he. To kinaka content to banabole na, kinaka koribo? Etu la bhabna kora time te moi khali recipe enaka nohoile bi alag na kiba content bisaribo koi kena bi banai. Aro ami to recipe banabole aro ki hobole bi poisa bi nai, ki bi nai, ena time te moi ke bishi mon para madad kora to etu moi la dangor ama la bacha, Titi Mayang koina district court ase de. Takhan para, tai para na bishi madad kurise. Etu para he moi bishi bar content YouTube shuru kora time te content tu banabo pare, pare, pare kena uthise de. Nohoile to bishi dukh thakise. To eneka utha ahi ahi kena aji etia eman sal hoi ase, bishi sal hoi ase. Etia to hoile to age laga aro etia laga ekdom pharak ase. Ki kobo? Etu ama khan Nagamese para difference na. Difference. Difference to olop to ase. Hoile bi age la nishina najana opor, nathaka opor, pura milai kena experience eko nai na, sob milai kena etia to etia dangor ase koi kena phutani kuri bole la bi nohoi. Moi, hoi, 71K to moi la hisab te bishi dangor ase de. Manu la hisab te to chutu hobo pare. Hoile moi la hisab te to dangor ase. Kile mane moi la aukat te bi nai kobo na etu, ki kobo. Hoile bi manu para bishi support kora karne aro Isor para bishi morom hoa karne ami ke eman bhal ena kiba nahoile bi utha la ase. To manu to kunba to hoile to age te to eman dukh thakise, etia to dangor hoise, olop phutani ena bi kunba to hobo pare. Etu moi bi Isor ke prarthana ase, eneka to hobole nadibi de koi kena na, para tak age te kineka shuru kurise, etia bi eneka he humble aro manu logot aro ama khan kineka life to kineka aise eneka he thaki bole na, phutani nokori na eneka he bhabna to ase. To ami laga Etia ma'am para koise, tai la journey to bishi struggle journey thakise. Etia tai puila starting te tai struggle kuri thaka time help kura manu khan bi ajikali bi yad kuri ase. Aro tai etu bi biswas rakhi ase, ekdam humble para puila starting te kinika tai struggle kuri na ahi ase. Etu yad kuri aro ajikali bi etu yad kuri na ekdam humble para kam kuri na age jabo koise. Etu nishina moi ekta chis kun kun te hoile bi kobole mon hoi etu ase. Apni kiman bi achievement paibi, first te apni yad kuribo lage, apni kuntu point para start kurise. Etu yad nokuri na aji apni success hoise na hawa te jaise koile toh etu meaning he nai. Aste aste etu toh apni kiman bi success hoile bi manu para apni ke kina support nokura hoi jabo. Etia ma'am para koa nishina tai 70K pa toh tai karne bishi dangor ase koise. To apni la achievement te respect kuribole janibo lage, aro kuntu jaga para khara hoise etu te bi respect kuribole janibo lage. Etu duita te respect kuribo najanise koile age la journey toh jabo napare. To thik ase ma'am, moi la ekta aro next question apni ke hudibo moi. Moi la next question tu etu ase. Etu apni YouTube journey kuri na aha time na, kiman times apni na, YouTube channel tu eni chari dibo ni na, give up kuribo niki? Ena kiman times bhabna kurise? Nohoise koile aro kiman ena bhabna kura piche aro apni kila motivation pa na YouTube channel tu aro shuru kuri na jaise? Moi etu YouTube tu give up kuribole tu ekbar bi bhabna thaka nai, kura nai. Iman ki ekta dukh hoile bi, thakile bi, kiba nohoile kiba ekta te rati bi nohomai kena, kinaka kuri kena video tu olabo, content tu banabo, na olabo. Etu hapta duita nohoile ekta hi hoile bi moi kiba ekta kuri kena content tu olabo. To khani bira time te bi homa time te ini na ena sob te moi la dimag mon te bhabna kuri kena ini interesting para he tok hoile bi ki hoile bi jai aji tak ahi ase. Etia ma'am ba koa nishina ami khan kun kun bi content creator hobi ekta simple kotha ase. Apni ba ki kuribole bhabna korise, etu kuribole bhabna kura karne ketia bi etu cheez dimag te narakhibole, eni chari dibo ni, give up kuribo ni. Etu la toh apni kiman failure la face bi kuri kena, etu toh dimag te anai na nohole. Etia ma'am ba koa nishina, kiman bi struggle kurile tai la dimag te toh ekta etu thake, kene video banabo na, kene age te jabo. Etu tai la dimag te etu eagerness ekta rakhe. To enia la mon hi rakhibo lage. Etu toh ekta tui ke, kena ko, adat nishina banai dibo lage. Means kena kurina video banabo lage, kena kurina age jabo lage. Etu ekta adat nishina dimag te save kuri lobo lage. Nohoi na, duita video dalise, eku howa nai, tinta video dalise, eni chari dibo ni. Etu la dimag toh rakhai na rakhibo lage. Even moi la experience bi etu same ase. Moi duita dalise, tinta dalise, pai nai. Nohole bi moi la dimag te ekta dise. Moi mehnat kura ek din toh phol toh pabo pabo. Koa nishina achanak te eni sam te buhi na video ekta dalise re. To etu video viral hoi jai. To etu video viral howa pai moi uthi na ahi na 9K to ena punja ase. To kun bi ami khan la sai ase, ma'am ba bishi cheez sikibole ase. To aro next question uthibo. Next question tu etu ase na. Ami khan etu content creator khan te video khan dala time te niyam bi ase, comment tu pai. To apni ke bi pai thakibo na, negative comment khan na. Aro jodi na negative comment khan paise koile apni etu te kina handle kore? Moi video tu aji tak tu hoile tu bishi ase. Hoile tate negative comment toh eman bia toh ahai nai. Olop solop toh ase. Yang yang miang toh na. Hoile bi etu manu dunia te ekta nishina nohoi. Alag alag dimag, alag alag bhabna na. To ki kuribo etu na. Moi bi toh YouTube jai ase. Tai la comment para moi YouTube na etu khuli kene dimag kharab hobole nohoi etu para. Etu ki ahile bi charibi. Chutu mutu ase. Aro dangor ahile bi moi tai ta olop bhabna kuri sabo. Awaz nolaile bi na. To eku nohoi. Moi kiman negative comment ahile bi eku nohoi. Eni try kuri sabo, Isor para moi ke takat dibi, etu ase. Oh, dhuniya ase. Oh, hosa, ekdam hosa kotha koise ma'am ba. Ma'am nisina positive rakhibo lage. Kile koise koile, manu khan biya biya comment kuri ase na, tui etu fight kuri thakibo koile, tui la image te imani biya hoi. Etu ekdam hosa ase de. To comment biya kurile bi, etu khan te eman serious nalobo lage. Kile koile etia ma'am ba koa manu la thought alag alag thake. To etu khan te eman, tai khan ena comment kurise na, apni eman like, kina ko, mon te loi na buhi jaise koile to, apni tai ma'am ba koa nia, apni ki kam kuribole ase etu to pahori jabo. Nohoile koile apni, tai khan ba ena comment kuri dise koina to, apni la kam chari dise koile to age te najabo. To etu ekdam hosa kotha koise. Moi bi experience ase. Kiman bi biya comment ahibi, eni charibi. And then niju ki kuribo ase, kuri najabi. Etu comment kura toh, etu sob manu la niyam alag alag ase, thought alag alag ase. Etu hisab para comment kura ase. To etu toh feedback kuri na, ulta pulta ena jhagara kura toh, tui la image bi biya hoi jabo. To thik ase, aro next question ekta hudibo apni ke na moi. Moi la next question tu etu ase na. Apni YouTube channel khula pichot te na, apni life te ki changes ahi through YouTube pra? Ai, ami YouTube nakhula time te toh nijor kam aro nijor problem ki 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 enka thakishe. Hoile bi, eni hoi, ephale ephale ki ki sob kore hoile bi eko kiba alak ena thaka nai hoile bi YouTube toh khulishe jai ase. To ja time te, etia toh, subscriber toh olop bishi wala, bishi wala aste aste uthi ase. To moi bi enaka uthi ase to manu bi etu nishina bishi wala pra to jani ase to na. To ekdom bhal bi ase aro sorom bi ase. Moi bahar te eni half pant ekta lagai kena eni eku nohoi koi na olai ase. To buri ama ase. To half pant ekta lagai kena eku nohoi koi na olai thaka to etia to buri ama ase. Etu loga hi hao YouTube subscriber viewers khan bi bishi ase. Aro niyom bi to na etu half pant to nohoi kena olop buri ama enaka lagai kena jai le he sabole bi bhal na. Eni kotha kotha to YouTube para changes to etu half pant nohoi kena bahar olai le to long pant olop bia hoile bi olop zip zip hoi kena olabole la. Aro ene bahar te wa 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 na sathi khan hobi kun eneka birai thaka bi etia to olop control. Hoile manu bishi ya bira bi bhal nai. Eneka etia he bhabana ase. Kile mane bahar to hoile bi to ama khan ghor nohoi na, olop to discipline birabo lage. To manu khan pra bi YouTuber ase, Simli Walong to etu ase. Ai, etu manu to eman yak yak eneka birai to etu to bhal nai. Ena bhabana kuri kena moi etu khan bi control na. Hoi, birai. Moi la niyom to wa wa ase. To ena hoile bi age nishina eman ena to nohoi. Aro niyom siyom bi awaz poila to bacha logo ena koi to na. To etia to subscriber viewers khan to ghor osor ase to na. Ai manu bia bia huni kobole thaka to longre. Etu kore kobole thaka to etu korile bhal ase naki? Nai. Etu type te. Aro bacha khan bi to olop ene mangso andai pakaise. Anda khabo mon nai ho. Ena kobole mon tha bi. Andai ase. Ena khabole la na etu la type aro ki kobo? Eneka chutu mutu hoile bi dangor hoile bi changes to bishi ase. Hoile changes to bishi ase aro manu khan para bi bishi ama khan ke morom kuri kena manu najani kena thaka khan para bi na jani kena respect kore aro dukh time dukh poila to bishi dukh time te modot kuribole manu thaka nai to. Khandan khan to hoi, hoile bi hodai to khandan khan para to bi napare to na. Ama khan bi kobole to sorom to. Hoile bi through YouTube para jani kena na, eneka modot bi kore. To changes to ekdam alag to na. Ama khan bhal nohoile bi eneka modot kore. To aro eni financial te he nohoi kena kha loa lagabole la hobe. Aro alag alag problem moi to eneka kuribole mon ase hoile bi etu napare ena la type bishi changes to ase. To kobo hoile to bishi ase hoile bi khata wala para he simple para he etu through YouTube para na eneka changes to bishi ase, ekdam enjoyment bhal aro mon aram etu sob to Isor morom, Isor morom para aro kiman subscriber viewers ase tahan la support morom para ase ena moi changes eneka aha to. Aro last te aji tak mota moribo naki, moribo naki koina bishi doubt te na, bishi bhoi lage thaki kena bishi dukh aha to. Etu through YouTube para na prarthana kuri de, modot kuri de. Kotha to ekta he, Isor morom milai kena eneka aji tak bhal ase. Namori kena he zinda na bhal ase. Ma'am para kowa toh ekdum hosa ase re. YouTube para ami khan la life te dangor change ekta nai. Nohoise koile etu khan karne koa nai. Kunuba toh YouTube para success howa pichete te ulta ekdam hi-fi la dikhabo aro manu ke hisab nokuribo ena la. Nohoise koile nijor la manners biya te change anibole try nokurina ulta bishi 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 ekta biya example te set kurina jai. Nohoile ma'am para koa nai, ma'am toh bishi honestly tai eman bhal para koise, moi bishi khushi pai. Aro bishi manu na ma'am para learn kuribo lage. Tai age te half pant lagai na berai thaka toh etia toh long pant lagai na berai. Etu ekta being an influencer, being ekta content creator, ekta bhal example set kuribole janibo lage. Etia ma'am para koa nishina, tai family te chilai na kotha kuri thaka bi toh etu bi komti kuri ase. Toh tai toh tai YouTube kura toh tai la life te pura bhal line te tai convert kuri na jaise. Etu para manu bi bishi morom kuri aro etia sir dialysis hoina thaka te bi manu khan prarthana kuri di aro alag alag line para morom ahe. Toh kinia enia YouTube te tai enia manu para eman modot pai ase aro YouTube te aha pichete tai kile eman change hoi ase koile toh YouTube te tai ghusa pichete te tai nijor te change kuri loise. Etu hi sobse dangor change ase moi la hisab para na. Toh YouTube te aha toh apni khan success hoina jaise, moi la life change hoise ena na bhabibi. Tui kiman kiman bi success hoise, apni nijor ke control kuribole janibo lage, society te ekta example set kuribole janibo lage, tetia etu dangor changes hobo, etu hi moi kobo. Nohoise koile tui apni society te bhal example set kuribo naparise aro tui la success toh bhal line te use kuribo naparise koile etu toh ketia bi change hi nohoi. Thik ase, aro apni logot kotha huna toh bishi interesting ase nai. Etu aro next question aro hudibo moi. Ma'am, moi la next question tu etu ase na. Apni etu YouTube journey ena kuri na ahi na eta 6 years hoi jaise na. To apni etu journey te ena kuri na aha na, etu majot te kun ke apni na thanks kobole mon? Etu ekdum bhal question ekta ase etu bi. Etu tai ke eneka ami la hisab te toh kobo napare. Sob ke he kobole mon na. Kile mane, body ekta te na theng nathakile berabo napare, hat theng ekta nathakile ekta side, aro hat ekta side nathakile kuribo napare. Ena la ase toh. Hoile bi ami la toh etu para bi, etu para bi, utu para bi, eneka thaka para he ami kun ke he kobo, sob ke koile he bhal ase. Kile mane sob para bishi YouTube journey toh na eneka rukhi kena aha ase. Moi ke bhal eku alag manu nishina pura, likha pura jania, experience ki ki, family background bhal ena nohoi toh. De first YouTube journey first para aji tak te toh manu laga knowledge na, manu laga lesson, manu laga financial te bi madad. Manu toh puri kena toh kobo napare de. Hoile bi ek, ene 10 toka para loi kena 1000. Ami pura toh hoile toh plus kuri kena toh aji toh kobo napare. Kile na confuse hoi jai. Hoile bi bishi ase de. Madad kura bishi manu ase financial te. Hazar hazar para bi, aro 100 para hoile bi, ki para hoile bi, aro kha lua, chawal para loi kena, nimok tak para bi, ekdum morom kuri kena. Aro ami koa nishina lesson, tai la dimag te ki bhal ase, mon te ki bhal ase, etu para moi laga problem ekdum banai, bhal para rasta dikhai dia la na, nijor dimag, nijor mon, knowledge para, bhal para kenika madad kore. Etu khan line alag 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 para na, ekdum madad kuri kena ahise de aji tak te. Aro etu ene audience khan, subscriber aro viewers khan eman eneka ahishe, tai khan sob ke bishi, manu ekjon ekjon toh bori kena kobo naparibo, tai khan ke sob ke bishi bishi thank you janai di ase. Aro moikhan la family majo te manu ke toh viewers aro subscriber khan ke toh thank you kobo koi kena toh moi la bacha mota khan toh kot jabo na. Etu karne main aro ki kobo, supporter toh mota aro bacha duita. Aro moi la duiti bhoini laga bacha mota moi jon logot kiman chutu time para aji tak etu logot nijor bacha nishina pali kena papa ama nishina ahi ase. Sob laga madad, sob laga morom, sob eneka na eki thaka para he sob toh hoi jai ase etia tak. Etu karne tai khan ke bi bishi bishi thank you so much koina etu he kobole mon. Thik ase. Apni sob ke ekta nishina bhabna kura toh bishi bhal. Being a content creator, kina ko, ami khan apni koa nishina ekjon manu la support pa khara hua nai. Ekta family ekla te ami khan family ekla para support kurise. Etu ekdam hosa kotha nai. Family para support kurile public para support nokurise. Public para support kurile family para support nokurise. To sob to, sob kun kun hoile content creator khan sob manu na, sob te equal, ekta family nishina he bhabna kuribo lage. To ma'am la thought bishi bhal ase. Moi bi enai bhabna kuri de, moi la subscriber khan aro moi ke sai dia nai, moi la family, moi la relative, moi la bosti manu nishina bhabna kuri. To aro next question hudibo apni ke. Kiman kiman hudi na chai, iman bi interest hoi ase kotha kobole. Ma'am, moi la next question tu etu ase na. Apni being a mother na, aro being a wife, apni audience khan ke na ki advice dibole mon ase apni la side? Etu bi ekdum bhal, aro hard bi hard, easy bi easy, enika ekta ase. Simple kotha para he kobo, moi la hisab te ama ekta tu keneka na, hoi, ama ekta hobole toh bishi bhal bi ase, ekdum khushi laga kotha ase. Isor para ama ekta hobole, moi ke aro kon ke hoile bi ama ekta hobole dia toh ekdum blessing, sobse dunia te dangor toh etu ase de na. Etu nishina, etu ama ekta hua toh asani para moi hoile bi, manu hoile bi nalobo lage. Moi etu hodai moi etu moi la mon te bhabna kura aro thaka toh na, keneka ase hoile toh ama ase koi kena kunba moi eneka birai sa nai. Etu karne kunba toh aro moi dikhe, aro huna bi hune. Ama laga part napokhi, ephale ephale kiba alag ekta thake toh. Etu khan toh ekdum alag. Aro kunba toh aya kobole napara laga ekdum pokhibo pare ase de, eneka na laga ekta. Toh ami bi, ami kobole mon ja bi, bacha khan mota para loi kena bacha para, bacha tak nijor family he kobo. Dur najaile bi ekdum nijor la. Toh bacha khan, mota laga bhabana. Tai toh ene kotha bishi thaka bi hobi, nathaka bi hobi, ki la ekta hoile bi, tai la manner toh ama khan, ama ekjon para, ama para mota la manner toh janibo lage. First toh na, tai la manner toh jani kena, tai ki keneka adjust thakibo lage. Mota logot tai la manner toh thori kena na, jani kena. Etu bia line te nohoi, bhal line te, family nimite, nijor ghor nimite. Aro etu tai la manner toh thorise hoile toh, kena ekta hoile bi, ki para bi naparibo bhangabole na. Ekdum aro ama para etu adjust kuri lobo na, adjust kuri loile toh etu ekdum number one family te. Aro second toh hoile moi la hisab te bacha khan. Bacha khan toh nijor pet para olaile bi toh niyom toh alak alak. Sabole bi kunba toh ekdum alak. Aro ghor te he chup chup etu kam he kuri kena bohile he bhal ase naki? Nahoile bi tai business nahoile bi etu enaka etu khan ama para dhuri kena bacha laga name logo adjust kuri kena thaki ase koile toh bacha bi older nahoi, ama nijor la family ama etu bi older nahoi kena olop adjust kuri kena thakibo pari ase. Ke etu kinaka hoi kena ase koile bacha aro ama la majo te ama bacha enaka nahoi kena kotha para toh hoi. Hoile bi mon dimag para nijor sathi ni sathi nishina na thakibo lage. Bacha log khan logo friend nishina frankly thakibo lage. Aro bacha khan para bi ama khan, ama ke frankly thakibole toh ama para he banabo pare na, etu nishina. Aro earning line para hoile bi ama la opor te he ase. Etu moto soto nohoile bi kiba kibi second hand khan etu khan nai. Etu hoi, poisa thaka khan toh bishi bi kini kena lobo pare, kiba hobo pare. Hoile bi ama para nijor kiman earning ase, ki ahi ase, kun keneka ase, etu jani kena nijor la chulai le toh bhal ase. Aro etu para napare bole laga ekta bi pari kena jai. Asol toh moi bi toh, moi bhal ase koa nohoi. Hoile moi la toh hisab te koa la ase de etu. Bishi upor hi tok aha la ase toh ami. Toh poisa toh ekdum high phai te thakise hoile toh jail te jai na thakibo ami. Nohoile etu hobole bhoi toh aro bhal nai toh. Bacha khan mota family kot jabo? Ama ekjon enaka korile. Etu para para tak koshish kuri ase, mehnat kuri kena bhal para bacha aro mota khan logo friend nishina ekdum khula khuli ki kobole mon, ki kuribole mon, sob mila mili kuri kena free meeting thaki kena na ama ekjon para enaka thaki kena jaise koile toh etu khan problem sob toh napare bole khan nai, sob toh pare kena jai. Etu para moi khan toh eku najana ase, ama khan hoile bi manu bishi jana manu ase. Toh ene aro najana olop moi para koa la napungji kena thakise hoile toh, olop napungji kena thakise hoile toh ama khan kunba etu bi bhal ase aro lobo parise hoile toh lobi eneka moi bi ama khan kun khan para bi subscriber aro viewers khan sai ase. Moi etu he lesson dibo pare bishi ase hoile bi ene simple para chutu para. Ma'am ba koa toh tai la experience hisab te family te strong bonding ekta banabole. First toh being a wife, husband la, husband lote ekdam bonding strong banabo lage. Apni husband lote bonding banabole para nai, apni tai la mon janibole para nai. Hoise koile toh relation toh biya hobo. Thik ase. Aro tai para etu bi koise, bacha toh family te alag alag. Toh etu bacha la niyam toh jani kena kuntu bacha toh kinika treat kuribo lage. Aro bacha aro ama majo te ki la relation thakibo lage. Bacha aro ama la relation toh ekta friendship nishina tai koa toh ena relation thakibo lage. Ena thakibole para nai bole tai para example dina ase. Bacha government job kuribo mon ase, job kuribo mon ase. Ki ki kuribole mon hoile bi tai khan, tai para bacha lote bhal relation bana nai. Tai khan la mon toh kitia bi nukule. Etu koa matlab toh tai etu koi ase, apni bacha lote friend nishina, apni tai lote, tahan lote ena relation rakha nai koise. Takhan la dukh nohoile takhan ki kuribo mon ase, etu ketia bi apni guess kuribo napare. Tate toh ki hobo, ama aro bacha la majo te misunderstanding bi hobo. Etu para ma'am para kobole mon hoy, being a mother, apni la etu responsibility ase, bacha lote kinika la friendship rakhibo lage. Etu hi tai la advice ase. To tai koa la matlab bacha lote ekta ekdam kina kobo, friendship la bonding ekta rakhibo lage. Aro husband lote bi ekta strong deep bonding ekta rakhibo lage. Tai la advice etu hi ase koise. To moikhan next question te jabo. Etu next question to ekdam last question hobo aro olop interesting aro ekdam olop nohoi bishi interesting question hobo. Last and final question ase. Apni ekta influencer ase. To being an influencer, ami khan youth te aro notun YouTuber khan na, etu khan te ki advice dibole mon ase? Etu hoi, etu bhal ase. Moi bi YouTuber ekta ase na. To moi to bishi enaka dangor ena bi nohoi. Hoile bi apni question hisab te notun YouTuber aro youth ena koi ase na, to etu la hisab te notun YouTube to khola to bhal ase. Hoile bi asani nohoi. Hoi, hoi. Na. Notun time te to bishi dikdar pai. Dimag bi, mon bi, aro ekdum kam bi na sob. Etu karne video upload kuribo, nuthibo. Kineka kuribo? Poisa to iman jai ase, hoile bi subscriber napai na. Eneka thaka khan bi alsi narakhibi, mon dangor kuribi, nijor para shuru kuri ase, to ek din to hobole ase. Etu ki koi, phul olaise to na, to phul olaise to, etu phul to guti bi dhuri dibo lage. Etu nijor para try kurile he hobo. Nohole adha rasta te na bia hoi jaile to etu eku matlab nai na. Etu karne keneka line para nijor ki talent para hoile bi, ki kobo, moikhan toh buri manu ase, kheti kam kori sa bi ase, toh kheti kam kora nishina ase. Toh YouTuber khan toh, notun YouTuber khan toh eneka mon di kena kuribi, aro youth khan bi puri kena hobi, napuri kena hobi, thaka khan, aro kam napai kena thaka khan, ene alsi nalagi kena, nijor para ki pari ase, etu mon di kena try kuri sabi, kuri sabi, alsi nahoi kena kuri sabi de. Ena hoile toh kuri saile toh kon ki ase janibo toh na. Moi bi etu pari ase, moi bi etu pari ase, aya etu toh napare, etu jani ase. Toh alsi nahoi kena sob toh eni test kuri sabi koa la, kam toh kuri sabi. Eneka hoile youth khan hoile bi, YouTuber notun khan hoile bi, kam toh pura success hoi kena piche te ekdum wow te hobo. Eneka toh eman hi kuribo. Ma'am ba koa nishina, notun YouTuber khan te moi bi ekta advice dibo. Even moi bi notun YouTuber he ase. Hoile bi moi etu, etia toh 9K par hoise, etu la journey la experience hisab te koa. YouTube toh eman sosta nahoi, ekdam tough ase aro bishi challenge ekta ase. Kile, first toh apni cross kuribo lage 1000 subscriber aro 4000 watch hours. 1000 subscriber toh apni sathi khan te, bosti manu te, kun kun te share kurina bi pai jabo pare. Nohoile watch hours napari ase koile toh kam hi nai. Etu para moi kobole mon hoile ekdam discipline aro mon dina kam kuribi. Ekta video dalise, duita video dalise, watch hours pa nai, subscriber pa nai, give up kuribo koile toh YouTube toh shuru hi nokore. Shuru kurise, tui la face dekhaise toh piche naghuribo lage. Nohoise koile toh tui eta ekta YouTube channel khulise, tui adha adhi te charise koile toh manu bi apni ke olop, kina ko, interest nohoa ekta hoi jabo. Ami khan eta kiman bi India te hoibi ya US la dangor dangor YouTuber khan hoi, tai khan la first journey sabi. Tai khan la editing hoibi, video quality bi ekdam biya ase. Eta Mister Beast koina ami khan jane, dunia te tai rule kuri ase. Tai la first YouTube khula time te kiman saal struggle kurise. 5 years na 6 years pasot te tai subscriber 1000 pongja la ase. Etu as an example etu lobi. Moi etu kobole mon ase. YouTube kura toh kheti kura nishina. Eta kheti kuri thakina Etu last te dhan olai na katia nishina, etu nishina he YouTube channel kura toh bishi mehnat kuribo lage. Aru dusra youth khan te, youth te koile sob manu include kuri, niju la talent toh niju para kiba ekta kura nai koishe koile kitia bi najanibo. Etu para ki ki hoile bi kuribi. Tate para tui la talent tui niju janibo, society para bi janibo, aro tui age te jabole rasta bi khulibo. Aro etu tu moi bi moi la experience hisab te koa ase. Toh eku nokuri na nabuhibi, ki ki hoile bi kuri sabi. Life tu etu ase. Anyway, aji ma'am logot kotha kurina bishi chis learn kurise. Ami khan karne bishi inspiring ekta ase, especially ami khan youth khan karne aro etia YouTuber khan karne. Moi misa koa nohoi, ekdam hosa koa ase. Moi YouTube channel toh sai, nohoile genuinely kun struggle kuri, etu khan la opor te moi bishi sai. Moi YouTube channel nokura etu ma'am khan YouTube khula la etu bishi research kurise. Tai nohoi aro influencer khan kun kun ase real te struggle kure, etu khan la bi bishi study kurise. Etu khan la inspiration loi na moi YouTube channel khula ase de. Aru dusra YouTube channel khan toh ase, tai khan toh hi-fi ena na, gari khan dikhabo, kha lua dikhabo, hi-fi. Nohoile ma'am khan toh kina YouTube channel shuru kurise, etu moi bhal para jane. Tai khan ekdam low para shuru kura ase. Ta video dalile 100, 200, 500 subscriber pabole tan ena thaka time te, tai khan struggle kura time te. Aro uncle te, etu uncle toh bimar hoina auto te loina berai na video shoot kura, video quality bi eman bhal thaka nai na etu time te na. Ena struggle kurina tai success hua toh etu ekdam dangor example ekta set kurise. Toh moi etu khan video saina tai khan kuntu jaga te failure hoise, kina hoina khara hoise, etu khan sob saina tate la inspiration pai, ai, moi toh bhabnai nokuru, eta toh YouTube channel toh khulibo, and then moi ma'am tak para bi eman struggle kuri manu tak para bi parise. Moi toh free hand manu ase, moi kile naparo? Ena la bhabna khulise. And then moi tai ke YouTube channel te sai thakise, aji toh real para bi sai ase, real te bi log paise, kotha koise, kotha kurina bi bishi bhal lagise. Aro bishi dangor khushi, ma'am toh bishi friendly, bishi honest, humble ena ase. Moikhan invite kurise, aro tai niju te introduce kurise, aro moikhan la YouTube channel khan bi tai interview dise. Aro etu interview para bishi bhag manu ke inspire kuribo, moi etu bhabna kore. Aro ma'am, thank you so much apni la time dia karne. Ajikali la dunia te toh manu ke 1 minute la time dibole bi khichira hoi jaise. But apni para eman time dise, etu karne moi apni ke bishi respect kuri, aro thank you so much. Apni la family, apni la YouTube journey aro success hoi hoi na jai. Aro moi la subscriber khan bi ma'am te first time dikhise koile, morom para tai la channel te bi subscribe kuri dibi. Even though moikhan chutu family ase, but still tai ke bi support kuribi, moi etu hi kobo. Aro thank you so much, aji la video etu te khatam kuribo. Thank you so much. Aro ma'am, apni bi thank you de. Welcome. Aro video age te koi loise. Moi la side pra toh hoile toh na, moi la Simply Walong subscriber aro viewers khan, followers khan, apni ke kunba pra channel naam toh eneka pahori toh. Moyong Konyak channel la naam. Konyak. Bishi hoile toh morom pra tai ke bi support kuri dibi de koi kena moi bi aro bi request janai di ase. Chalo, thik ase. Thank you so much. Kun bi sai ase, ma'am la channel te bi morom para support kuribi. Aro apni khan support kuri na nisnai, support aro morom toh continue rakhibi. Thank you so much. Bye bye.